1930-чу шерашкахь нохчашна тӀехь санна репрессеш йина кхин къам дан а дац. Уьш дукха чӀогӀа къиза а, лира а яра. Нохчашка болу цатешам минга дара советийн къоман политикна РомановгӀаргара кхаьчна. Буххера дуьйна хӀаллакйина дӀаяккха езаш яра нохчалла. 13 шарна дийнна къам махках даккхар лазаме тохар дара доллучу нохчийн Ӏер-дахаран кхетамна. Нохчий бохийначул тӀаьхьа дерриг Къуръанашший, жайнашший схьа а гулдина, Грозный гӀаларчу Дворец пионеров цӀе йолчу скверехь охьадоьхкира. Кхин хӀун дича эшна доккхур дара ца хууш, шайн ницкъ кхочушдеш схьабаьхкира. Вайга-м хӀуъу лалур деца, мел бохамаш лайна вай. Белларш кхеле хуьйш вайца, вайх ца хьоьгуш хьоьгу дай. Баркаллаш а баха дийзи цкъа вай Сибрех дигарна. Барташ бохуш, кортош даха айдиначу дагарна. И жима волуш хуьлуш долу и коьрто хьалаваца хьекъало чохь цхьа, вай печать санна чохь дуьстича тера ду-кх и суьрташ. ХӀинца тахана да дилла воьлча а, хила оьшуш хилча а, масала, чӀогӀа шен дагадогӀу со вай ара даьхна де. Со хӀетахь билггал немцой хӀун ду, йой арадоху хууш хан йолуш хӀума вац со, делахь и суьрташ дагадогӀу. Масала, со цу буьйсанна кхана вай арадоху аьлла де хилла хилла иза, тхан нана, хьо шен да а, нана долчохь Ӏаш яра, Ӏаьрбий лаьцна волуш, тхан семья жима йоьхна, лачкъийна Ӏедалхь, хӀетахь шуна ма хаьара, враг народа аьлла цӀе тиллинчул тӀаьхьа, цуьнан семья, цуьнан доьзал цуьнца арабоккхуш Ӏедал дара цу хенахь. ХӀетахь тхан да чохь воллушехь, цуьнан арахь бисина болчу нахана доттагӀашна дагадахар бахьана долуш, ялх бутт хьалха йитина ю аьлла, и цӀе а тиллина, иштта дӀалачкъийна дара тхо, со а, тхан нана а, тхан йиша а, тхо кхоъ. Иштта цундела тхан нана шен ненахошца Ӏаш яра, дехошца, со сайн дехошца Ӏаш вара. Семья йоцчуха сурт хӀотто дезаш. Цундела цу буса лечкъина тхан нанас вигна хилла-кх со буьйса а яккха. Ӏуьйранна кхин хьалххе цо со новкъа а ваьккхина, кхуза схьаван новкъа ваьлча, и цхьа чӀогӀа вон гӀар тата хезна яра юьртахь, хӀинццалц хилла хуьлуш йоцу. ХӀинца тахана йоккха грузовой машен, КамАЗ еача муха хезар ду гена, иштта цхьа тата даьлча, хӀетахь гӀамаршкахь сайна дагадогӀуш долу и немцойн танк ю моьттуш, со иза гӀарана дуьхьал велира. И хиллера хьуна Студебеккера дуьхьал вай юьрта йогӀуш йолу нах арабоху де хиллера. Со цу машенах цецваьлла, цу машен тӀе а хӀоьттина, цу нехан керта вахи, и кертанаш тӀебоьттина цхьа пхи-ялх минот яьлча хир ду-кх, уьш боьлхуш, шен къаьхьа де хӀоьттинчу юкъаметтехь и машен кӀегар а яьлла ара йоцучу хенахь, иза буххула хьоьжуш лелаш волу со гучуваьлла салтичо, со иза нехан Студебеккера чу кхоьссина дӀавигина. Иштта и цундела дохур ду суна и шера дага. Доцца аьлча, вай юха хӀокху Кавказе цӀа кхаччалца, со кхин дех, ненах кхета аьтто боцуш лелла, хӀунда аьлча тхан да, сана ма хаъара, Магадана чу воьллина цигахь хилла. ХӀокху Терк йистехь болчу нехан и къизалла уьццул хиллачух тера а дац иза вай арадохучу дийнахь. Кхузахь дерш шен бежний санна лаьхкина, цхьана метте гулбина, бурум тӀе баьхна, машенаш тӀе баьхна, поезд тӀе дӀабаха атта дара цу салазашна, вайна хала хиллехь а. ХӀунда аьлча лачкъа меттиг яц, кхузахь вада меттиг яцара, шадерриге шера арахь долуш, арадаха аьтто хилар, хӀетахь Теркйистехь мел долу юьртара, шинне агӀор, аьрру, аьтту агӀор бердашца арабаха аьтто хилар. Ва хьуна чоьхьара, лакхара лам чуьра шуна ма хаъара, ткъех сов цхьана суткехь ара ца баьхча йиш йоцуш приказ Берийни, хӀун цу Дала хӀаллакьхуьлуш бараш цара шайн суткехь ара ца ваьхча йиш йоцург вайн ма хаъара. Ярташ царна бага а бабина, тохара Ермолов, Шемал волу хан ахьа ягийна бохуш дуьйцура вай, а хӀинца вай арадохучу дийнахь, вай ярташ царна нах хӀаллакбиний, вайн дагахь а дацара, хӀора хов баха йоцург вайн хууш хӀума а дацара. 12-13 юьрт лам чуьра, нах царний, адамаш царний, уьш цигара арабахалур боцу дела, дан хӀума а ца хилла. ХӀаллакбина хӀара уьш. И документаш ду шуна, тӀаьхь-тӀаьхьа гучудолуш, хӀинца архивашка кхача а аьтто болуш гучудолуш ду уьш. ДӀадуьгучу хенахь вагон тӀехь шен-шен доьзалехь боцуш дуккха хилла дара адам. Дийнан доьзал цхьана метте, цхьана вагон чохь дукхахьолахь нис ца лора, маьӀ-маьӀна йолу, шайн кара даьлла даьллачул хьал ма бахара, бежане санна хьал лахкара, шера дагадогӀу суна, жимма а тӀаьхьа висинчу овчарко тӀаьхьа лахка а лохуш, трап тоьхна бежане оха вайна хууш ду-кх тахана вагон чохь хьал бахара. ХӀетахь жима велахь а иза овчарках нехан нахаца хьалаволуш со а ву вагон чу, бакъдерг цара бер ду-кх олий. ХӀетахь и жӀаьлех къаьхкина сан когара кӀарх охьабожа а боьжна, цхьа кӀарх боцуш. ВахӀара со вагонца Казахстане дӀа. Дукха лайна, дайна бӀаьрга, бохорах шен бохамаш, орам хадош, кортош лоргуш, буьссуш элийн бохураш. Иштта некъахь хала дара. Иза тахана ас дуьххьал дуьйцуш дац, дуьххьал нахана хууш дац. Цхьацца болчара юха-юха карла хӀунда доху и, диц хӀунда ца до иза? Вай тахана дика аьтта паргӀат дохуш дара олу олучу хенахь. И хьаха ца дича йиш яц, и хаийта деза иза. Вай дохтушаш дукха халонаш лайна, хӀетте а и лайна, и вайн тӀехь болу бала вай бехк боцуш, кхечара коча буллуш белахь а, и вай коча баьхка, и вай мостагӀа хила безаш болу нахана дуьхьал мостагӀалла ца лелийна нохчашца. Дин пачхьалкх елахь, дин цхьа тоба бен яцахь а, Дала аша Дала нисдинарг, Дала кхоьллинарг цхьаъ нисхир ду-кх бохуш са а детташ, дар ца луш, хьаэха гӀиртина нохчий, суна хаалехь муххале а, иштта Казахстанехь а лелира. Казахстане вай дӀакхаьчча хенахь нохчашна хало дара, вай дӀа а дахале, и бухара болу, Ӏаш болу нах казахаш белахь, гӀазкхий белахь, иштта мостагӀий бу шуна уьш, цаьрца кӀеда-мерза хила мегар дац шуна, уьш адамаш а ду, уьш боьха адамаш ду шуна бохуш, вайна ма-хаъара бухара къам уже кечдинера. Шера дагадогӀу суна вагонаш тӀера Осакаровка бохуш, конечная остановка алара кхетахь. Иза Осакаровкехь дуьхьал ворданаш тӀехь, салаш тӀехь, шайн каре а йолу техника тӀехь, и хьан охьадуссуш долу адам шен-шен колхозашкий, совхозашкий, аулашкий дӀадига аьлла, тӀе а диллина, дуьхьал баьхкина хилла и, гӀазкхи велахь, казах велахь. ТӀаккха цунна ма ца, цунна йиш яц, шен вордана тӀе хоъал бен, ахьа йоккха топ тохьа, я шен салаза тӀе хоъал бен, хьан семья ялх-ворхӀ саг велахь, хӀан-хӀа, со кху тӀе кхин хоъ ю йиш яц аьлла, хаьккхина, тӀехь боьлхуш, нана елахь, бер делахь, и адам тешар дац цунах. И шен салаза тӀе ца хоуш верг, и цу доьзал тӀера витара-кх станцехь. Цигахь дов дина, топ лаьцна, нуьцкъала цуьнга уьш дӀабигийта, массарна тӀекхуьуш салтий бацара, дийнна бажа санна охьа ма боьхкина нах. Цундела даже дӀо дӀакхаьччи, вагон чохь къаьстина хилар дукхахдерш, хьуьлла хьо кхочучу метте цхьана Казаха юьрта дӀавигча хьайн цигахь доьзал ах бен, дин цхьа доьзал наггахь ца хилар. Ша вегги мацалла шело хилар совнах, вовшах къаьстина хилар, тӀам тӀехь, белхашкахь, трудовой фронтехь, вай дукха божарий могуш мел верг трудовой фронтехь хӀокху цӀахь висира вай. ХӀокху екъа тхан район йора, 37 километр еха саьнгара ю яьккхина, 5 метр шуьйра, 2 метр ах метр кӀорга а йолуш. ХӀетахь вай ара а дахьале, вай нохчаша яьккхина ю иза. Дукхахберш хӀокху Теркйистера а болуш, шолгӀаберш хӀокху Грозный сехьа 36-й олу, цигара Первомайкера, цу агӀор юххера берш бара кхузахь, оьрсий верг, кхин верг. Иццал къахьегаш болу и нах, тӀам тӀехь берш вайца арадохуш, вайца бан а бацара, дӀакхаьчча меттехь, хьо дӀанисва, хьан терго ло, хьан доьзалехь воккхаверг ца хуьлура. Цхьацца берш дика-дикачу метте нисбелча тера ду цу хенахь, Фрунзехь делахь, под Алмата делахь, а цхьацца дукхахберш чӀогӀа декъаза шийлачу меттехь нисделира. Тхо а нисделира Ӏаламат шийлачу меттехь, Ӏаламат акха меттехь дара. Акха меттиг и муха ца хуьлу цу хенахь, и бухахь бехаш болу казахи, нагахь санна кхаьчча, царна халахетар делахь, дама ган а газа адамаш дан бара казахаш, и цу акха. Дама дан а дацара, кхар юучахь, цӀахь лелош церан кӀа, акъ-бидай олуш, акъ-бидай казахийн маттахь, эха хьаьжкӀийн буьртигал онда а болуш кӀа дара церан. И кхарза а кхорзий, иза налхана царний эдой, чай молчу хенахь кхаллар метта иштта и кӀа даара цара, дама дан а дацара цу хенахь. Ас церан цхьа инзаре акхо, царна вай ду моттара акхарой тӀедалош, адамаш ду. Бакъдерг дийцича, бухахь берш башха гена бар дацара. Цу хенахь иццал меттан зама йолушехь, ну, казахашна меттан зама яцара, вай тӀедехкина вайна меттан хан яра. ЧӀара ца баара казахаш цу хенахь, пхьидаш юуш олий. И ша долу тхо долчу меттера хи делахь, Ӏам белахь, чӀерах ша сийса а суьйсуш яра. Ну, докъазалла хӀун ду аьлча, уьш хьалеца хӀума дацара. Охьабоьхкина нехан я маьӀарий ма дац, я эвнаш ма яц. Хьо чу а веана, чӀера тӀаьхьа а ведда, хьоьга и лацалур бацара. Иццал тамашийна дара и бухара адам. КӀира сов хан елира нохчий дӀакхаьччал тӀаьхьа тхо долчу меттехь дуьйцу ас. Иза Ӏаьна эрна лайла охьакхийсинера тхевнаш. Цу сохьта цхьа чохь са дерг, воккханиг гӀорийна доллушехь, и лайна бухара латта ахка лора. Цхьа метр, том метр герга ло ма хилира. Бухара цуьнан латта ахка лора, жимма ло кӀезиг долчохь, дӀаву олий, я дӀо а ца латара, я бел ца латара. И санна меттигашкахь цхьа метр, ах метр, цхьа метр, 20 сантиметр ду, и метте бух боккху, важа тӀехула йишниг лелла лайна гӀабарчкхий тхов туьллий, нис ши-кхо де далий нохчий тоьланаш чу бахара-кх, эрна ара лайла охьакхийсина долу тхо. ХӀетахь бераш наношна, баккхийчарна дан амал доцуш, шаьш шеллуш белахь а, шайн тӀера бедаршна чухула шайн цӀен дегӀах бераш дӀа а леттош, царна шайн чу бохкура бераш. Иццал хала дара, мацалла белхара, шелонна белхара. ТӀаккха кар-каргара еа-еанарг хӀокхо хӀуъ дина и бер дуьйшучхьана бохуш нанош, иштта цхьа кана хуьллу жуьйраш елахь, хӀуъ елахь кара а йой, е чохь кхехкавой, массарна ца тоьаш, и дукха хиъча, дуза ду моьттуш, аса а йиъна хир ю и бераш, яа а юура, рахитикаш олу цомгуш хуьлура-кх берийн. Кхин цунах ца Ӏебаш, цхьа а тайпа токхе йоцуш, дукха бераш делира, баккхий нах белира, воккханиг а, могуш верг а воцуш волу, жимма а цомгуш хилларг, вагон чохь шайна хаавелларг, тиф ю олий, кхин ю олий, мел чӀогӀа вагон чохь мел верг тӀаьхьа тийсаваларх, гергарш тӀаьхьа тийсаваларх, цхьаъ дайта орца доцуш, Са далаза дерг тӀехь охьакхоссара вагон чуьра. Станци хӀума дӀакхаьчча охьавуьллура и. Ваха вай лайла охьа а вахкий, вагон чу тӀехь маьхьарий, корех боьлхуш лаьттача уьш буьтий, поезд дӀабодара. Станци, иза цунах ца теша адам. Станци дӀакхачале вагон чуьра чу кхийсара, баккъала а тиф ю, ценгара юкъара кхерабелча, салташий, санитарший вагон чуьра нах. Адамаш. ТӀаккха хи эца а, дов хи эца а, кхин хӀума дан а аьтту хир бацара те олий, поезд станцехь сецча, цхьа жима доьналла дерг охьа а йоккхий, чайник чохь, ведар чохь, кеда чохь, паровозан хи дуттуш дара цу хенахь. Иза паровозан хи дуттуш долчу болу, иза паровоз волчу коьртехьа ваха а вахана, ахь цигахь аьтту баьлла хи дохьур дара ахьа, хьуна салтичо чу хи деаний, хӀокху цхьацца болчара язам до, чу сухарш лорий, кипятокаш лорий, каша яхьарий, ейнчохь юург яхьарий боху, еана хир ю цхьацца вагонаш, ну, бакъду, тхо долуш и еана йоций суна хаьа, хиънехь берашна и хуур дара, потому что ша веги юучун меачун са а тесна Ӏаш волу, чу юург еанехь суна и дагадогӀур дара, суна и дага ца догӀу. Ну, наггахь чу цӀе латае олий кхуссу хиллачух тера дара иза, туьппалг хӀума, дечиг хӀума кхоссара чохь, и буржуйка бохуш йолу аьчка жима пеш хилара и, вай цхьа духовка санна. И лата а йина, цуьнан дола дан доьллина долуш чохь адам дацара, масала, тхан вагон чохь. Ши этаж йоьттина тӀанкка лоьжина чохь адам дара. Иштта хала, иштта тхо а дахана, иштта кхиберш нах бахана. ГӀала мел ю некъаш луьйцуш, стигала мел ю кӀур а туьйсуш. СхьахӀоьттира цӀеран машен, нохчий Сибрех буьгу аьлла. Тхо ца догӀу Сибрех ала, кӀордий тхуна Сибрех ала. Вай вала да хиллахьара, ца хиндарий вай Сибреха. Ухуш жӀаьлеш диссирий вай, Ӏоьхуш даьхний диссирий вай. Вай ца хилла вай дегӀаста, суьйлий хилла вай дегӀаста. Цкъа гинарг бӀозза хезначул а гӀоли ду олий. И бӀозза аса, ахьа, кхечо дийцарх совнах и гуш хилча хаза дара. Дукха дусуьйтуш деха дисина. Даже со волчу хӀокху чохь а ду, соьгахь а ду уьш. Ас айса даьхна суьйтуш ду Казахстан жимахь, со ворхӀалгӀа классехь волуш дуьйна дӀа, цхьана дийнахь юххера фотоаппарат дӀаяьккхина а вац. И декъаза денош. Хаза доккха альбом елахь, выставка елахь, и цуьнан кечам бан безаш бара-кх. И дагадогӀуш бисина дукха хир бац тахана. Хир-м бу, цхьа дика телевизор чухула дӀасаца юьрта вахча а, Ӏаламат чӀогӀа хаза баккхий нах го суна. Валлахь-биллахь, цара вокху да тхан юьртахь делира шу олий. Цара хьага а хьогий, хьан ма вогӀу со, иза яккхийчу лам чохь, и церан могушалла хилар терра, Ӏаламах терра хир ду иза. Хаза дика нах бу вай, баккхий нах. И цаьргара дуккха а, и хӀинца вайша-м хӀинца дуьйцуш долу и лазам болуш, цунах хӀун дан деза ца хууш, я гуьнахь доцуш бисна а тарло. ХӀокху цхьана-шина шар дӀадаьллачул тӀаьхьа я со а хир вац, я кхин верг а хир вац, баккхийнаш хир бац. Ӏад дӀо цхьа гӀан санна, маца Наполеонца бина тӀом тахана дагалацар санна, иштта геннара цхьа а тайпа даган лазам боцуш, дуьсур долуш ду и вайна гина долу и жоьжахати денош. Халчу новкъахь боьхна когаш, дог аса ца дирзина, стигалан ткъаьвнах догӀанах хьоьгуш, корта лелий берзина. Кхерчахь алу сага гӀерташ, суйнаш дехи сайн дагах, чартех, бӀаьвнех бехи барташ, Дайх бисна кхерч болх бан гӀерташ. Сан дог дилхи бӀаьрхин цӀийх. Куьйгаш доххалц хьисти тархаш, сайн хьацарций, бӀаьрхиций.